Ya, jumpa lagi guys. Kali ini saya akan unboxing Xiaomi Y4 Lite internasional yang saya dapatkan dari Lazada guys. Oke, kita buka bungkusnya dari JNT guys. Oke, kita buka guys. Perlahan-lahan. Dari mana ini guys? Kondi tuh. Oke, ini apa ini guys? Kita taruh dulu. Oh, dapat seperti tripod ini. Oke, ini kameranya guys. Kita taruh dulu. Nanti kita unboxing bersama-sama. Oke, sudah kosong. Ini apa ini? Stabilis kayaknya. Oke, ini kita buka dulu ya, kita singkirkan dulu. Oke. Oh, ini seperti tatakan HP. Oh, bisa bunyi. Oke, tripod guys. Oke, kita taruh dulu. Dapat apa aja ini guys? Ini kayak mana nih, keren nih. Oke, dapat tongsis. Seperti tongsis ya. Terus ini apa ini guys? Dan ini adalah kameranya guys. Langsung kita unboxing saja kamera. Gillette action kamera. Oke, Gillette action kamera. Buka. Kita buka. Oke, perlahan-lahan karena ini masih baru ya. Oke ya. Oh, susah banget. Iya gitu ya. Oke, kita sudah kena. Wow, mewah sekali bung. Kita buka. Oke, kita taruh dulu. Kita lihat buku. Ini dapat seperti fanspage begitu guys. Ini ada dari YouTube, Facebook, Instagramnya Y-LED Teknologi. Oke, kita taruh. Dapat seperti buku panduan gitu. Ini memori. Ini buku panduannya guys. Gue iso diwaca dewe, bisa dibaca sendiri ya. Oke. Y14K action kamera. Oke. Dapat apa lagi ini? Oh, dapat kabel data tipe USB tipe biasa ya. Tipe normal arek-arek ini. Dapat apa lagi nih guys? Dapat baterai. Oh, baterai kapasitasnya 1400 mAh. Oke. Lumayan besar ya. Untuk ukuran kamera. Kita taruh. Kita lihat kameranya guys. Kamera kita buka dari sini. Saya penasaran sekali bung.
Kita buka. Oh, begitu saja rupanya. Oke, beginilah penampakan kameranya, Bung. Kameranya pirang. Ini ada tombol untuk jepret kamera ya. Tombol untuk jepret kamera. Ini adalah monitornya. Oke, monitor dari kamera itu sendiri ya. Pirang mega. Kita cari-cari informasi berapa mega ini, guys. Oke, ini adalah penampakan kameranya. Kita coba nyalakan. Balik. Baik, kita akan coba menyalakannya, guys. Kita taruh baterai dulu. Baterainya kita pasang dulu, guys. Kita buka. Oke, ini adalah baterainya. Kita pasang. Oke, kita nyalakan. Oke, sudah nyala. Oke, ada penampakan YI. Kita atur bahasa Inggris. Ini lagi. Kita next. Bahasa kita pilih bahasa Indonesia. Next. Frekuensi kita pilih yang standar saja 2,4 giga. Oke, ini adalah penampakannya, Bu. Kita setting dulu. Ini petunjuknya, kita disuruh mendownload YAccent untuk akses kameranya di Android, guys. Kita skip. Oke. Yo, ini bisa kita mulai dengan kameranya lumayan bagus sekali, Bu. Ini untuk budget 1,5 juta. Kita coba pengaturan. Ada timestamp-nya juga. Oke, fiturnya sangat lengkap ini. Oke guys, kita buka. Ini dapat apa juga ini? Kita nggak tahu juga ya. Kita buka saja biar sama-sama tahu. Oh, nampaknya dapat casing. Ini kartu petunjuk ya. Kingma. Kartu apa ini? Garansi ya. Bahasanya bahasa Cina, bisa dibaca sendiri kalau paham. Saya juga nggak paham ya. Kita singkirkan dulu. Oke, ini dapat casing tuh. Mewah sekali. Kita buka ya. Kita kletek nih. Oke, ini terbuat dari plastik ya. Tapi desainnya sangat mewah. Oke, ini adalah penampakan kameranya. Untuk spek-speknya bisa dilihat di Google ya, atau di YouTube. Nama kameranya YLED tipenya 4K Lite, Xiaomi Y 4K Lite. Ya, bisa dicari di Google atau di YouTube. Itu saja. Itu saja ya, sekiranya sudah jelas. Kalau belum jelas, tanya-tanya di komen juga boleh. Nanti saya akan membalasnya satu persatu jika sempat. Saya usahakan sempat ya. Oke, begitu saja. Terima kasih. Selamat malam dan sampai jumpa di unboxing selanjutnya. Ya, jangan lupa like, subscribe, dan komen untuk perkembangan channel ini ya. Terima kasih. Sampai jumpa.